warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ananda Dwi Tiara Gumai. Di sini saya berasal dari Prodi STR Keperawatan dan Profesi Nurse Poltekkes Kemenkes Bengkulu. Di sini saya akan menjelaskan tentang terapi oksigenasi. Yang pertama adalah perut set lip, yaitu badan dengan duduk tegap, tarik napas melalui hidung dan buang napas melalui mulut dengan membentuk huruf O. Dan ini saya akan mempraktekannya. Yang kedua, pernapasan diafragma, yaitu dengan menyatukan jari tengah dan menempelkan ke perut, lalu menarik napas dan buang melalui mulut. Yaitu terjadi jika kita menarik napas, perut mengembang, dan jika kita menghembuskan napas, perut mengempes. Yang ketiga adalah batuk efektif. Ini adalah metode batuk yang benar, yaitu dengan cara kita duduk tegap dan tarik napas melalui hidung, lalu kemudian hembuskan nafas dengan bersamaan dengan mengeluarkan batuk. Contohnya, itulah terapi oksigenasi dari saya. Jika ada salah, saya mohon maaf. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.